14 Şubat Dünya Öykü Günü vesilesiyle Kızıltepe Daktilo Kültür Sanat'ta son dönem Kürtçe öykü anlatıcılığında adından çokça bahsedilen Çirokbej Ayhan Erkmen saat 20'de Kızıltepeli öykü severlere Kürtçe öyküler anlatacak. Kurgudan öte bu topraklarda son yüzyılda yaşanan olayları öyküleştiren Erkmen, insan ve doğa odaklı öyküler anlatıyor. İnsan merkezli öykülerinde kahramanlığı, aşkı ve bahtı işleyen Erkmen, taşa, ata, sandalyeye ve tesbihe dair öykülerinde ise insan ve yaşamdaki varlıklarla olan ilişkilerini değer olgusu üzerinden anlatıyor. 65 sala şunda dema ku apê zezê behsa kakas kir kelo girî bû. Zimanê wî negeriya, giriya. Çawa dibû? Mirovekî 65 sala heznîtiya hespekî bikişanda. Erkmen, Zero, Sio û Zelixan, Şao, Zeze û Kakaz ve sandalye öykülerinin de içinde yer aldığı bir seçkiyle öyküseverlerin karşısına çıkacak. Etkinlik 14 Şubat saat 20'de Mardin Kızıltepe Daktilo Kültür Sanat'ta. Salên berê dema ku ceyran tune bû û em zar di bin tara oda da guhdarvanê çîrokbêjan bûn, wan li wisa dest bi çîrokên xwe dikirin. Çîrokbêj, dengbêj û radyoya Revanê çi xweş hişê me tijî dikirin.